mmachita nawo sona munali ndi nthawi yochita verify my facts kuonesesa kuti zimene tu mtsogoleri wa dziko wakayankhula ndi zolondola kapena ayi ndi ananena kuti ya munditumizire iliyo ngati mwazipeza munditumizire koma ndi zinthu zochepa mawu amenewo kuti zochepawo ndi amene ineyo ndi amene pamene ndimagona anandipweteka because even president atakhala kuti wapanga present chinthu chimodzi mudziwe zonena kuti ma ramifications a integrity kapena kuti perception mene anthu angamuonere kuti ngwabodza it's not something you can afford as a country. It's not even MCP. We're talking about as a country. Undi mtsogoleri wa dziko chimene akuyankhula chimene okhala chinthu chachilungamo choyenera komanso chenokhala chinthu choti is verified can be verified on the ground. So kuti ena azinena kuti ya ndi zinthu zochepa are you sure mungamauze ana anu kunena kuti ndinanama koma bodzalo ndi limodzi lokha zina zonse zolondola bodza ndi bodza kunama ndi kunama. So for me I thought kunena kuti anthu amunamiza chifa I don't think kuti achakwera would go ku Phalombe would go madera onsewo ndikumakafukula on the ground kuti zinzoona alipo anthu amene adalembedwa ntchito kuti azimthandiza mtsogoleri kuti zimene akulemba zimene akuwerenga zimene akuuza amalawi zikhala zoyenera. So for me I feel anthu amthandiza president kuti ayankhule zinthu zimene zizonama zizosalondola and because of that anthu akunyoza dzina la achakwera anyamata enawo atsikana enawo athawa sakuonekeranso zinthu zochititsa manyazi zomvetsa chisoni komanso zokhuza kwa mtundu wonse wa Malawi despite kuti kandi wa Malawi Congress kandi wa DPP kandi wa UTM tenera kumamva chisoni pamene dziko lino tikunamizidwa kapena kumamuzidwa zinthu zimene on the ground palibe ochita khala chimodzi. Chona ayamba choncho amaphangombe kuti akhuzika ndi mmene zidakhalira zinthu nde funso lokuti kodi musona mucha saboza zokha kapena muliso zoona komanso mwina zina anthu amaopa kutchula wedi lokuti bodza. That's why akumana kuti ena anangu lakwitsa kuti kapena sizoona bodza ati wina anangu lakwitsa uyilandira bwanji weyo kuchokera pamene asira amaphangombe ngati sakhala ngati timaonera limodzi Friday kuseriko yes umatha kudzaona achakwera akachaya pena ndi kumakhala nthungululu ndi malikhweru kumbali ya boma parliament pocha pagulumeni chali alipo ena kamene amauza a president zabodza polemba kuti maomba mmajalicha kumbali ya boma pocha ministers, some of them my advisors, some of them very close people kandi wathandizira aku state house pamene achakwera pacha amanena kuti ku Phalombe tamanga nyumba 29 za polisi amene amanamawo anali ngulomba mmanjalija kuombera zabodza amadziwa zoti a president apopo akunena zabodza ati adanangula kwitsa chimene chachitika ndi chokuti adagwirizana kuti nyumbazo ziyambe kumangidwa. So munthu wolembayo mamudane kuti tufuna timange nyumba 29 amati tamanga nyumba ndezinakhalo zoona ataweza ndikuzani kuti ndiye ndibodzabe kunalendwa bodza amalemba zoganiza ndine ndifuna neli yonke kunena kuti last week Friday mutatifunsa expectation yathu ya sona ndidanena kuti it's a break or make for achakwera ndi boma lawo 6 months to election amalawi ali ndi chiyembekezero kuti kodi kubwereza mtundu wanji leo nkukabwerano wina ine ndakulira kumudzi kwambiri ine bana I'm not a fan of surprises uyakaza kafuna ndile basi ndo surprise ine eyes this by district these guys want to be stylish kuti tuone kuti fe ndo pakazosiyana kwa pakazosiyanako nkukanyulako if the mena kulena wayana konze tu simakune wayana sikuti state of the national address mema werekera muti imenena kuti inene chonchi tikuchokera kuti tili pati mavuto athu ndati wotapanga chivi chani tukupita kuti it didn't do that tili muno ndinkanena kuti ndikayipekeza kuti mina akachoka mba tikare tiorifolo kulomba akachoka mba district mosemo definitely afuna ndipatse status ya ma ministries kuti akwenda matundu acha kutsogolo because we know kuti panopa kuti mavuto athu ndwaje ndziko muno. He cannot finish. That's what I say. He can't finish the sona without mentioning zokozana ndi khadi za mafuta. By the way, a president adaluza dziko lino kunena kuti muswana adzali na zokozana ndi the G2G fuel deals. So zimene sijazi chiyembekezero chathu chinali chimene chicha. Ndinene ndikupuma kaye kunena kuti zimene zachitika apapasi ndi zimene
hot current yakhala ikunena mbuyo ndilankhule kunena kuti hot current yakhala kunena kuti abwana akuphiko muli nanya matayina ake achipongwe muli nanya matayina ake amatukutuku odziva muli nanya matayina ake amona ngati kuti simungakhalepo if it's not for them ndanyamata amene ife pano ndamalawa ambiri ndiye tikuyang'ana nuloho zachitika tione chani What? tione chani Look at this. You have got the whole president. But President he doesn't run a church. He has been a pastor. This time around he's running a country. And you cannot afford to embarrass the president by giving him now I've seen I have seen some cabinet ministers kupeputsa kuti tapanga zitukuko zochuluka chonchi ife sikulera kuti zabwino zosizachitika tifane kuti taona zinosima zidzonse munkani naini kuti kuchitika zimenezo maboma quite commendable and tinenapenda pali my institutions zinaka kuti they have done very well or their reports have not been discredited tinena pano koma tikunena kuti the fact kuti kwachitika chitukuko chambiri chimene ife tikomera nacho mmanja pano it does not stop us to ask kunena kuti anamiza president ndani statement yonena kuti kumachinga kuli mega farms analemba ndani zinachokera kuti because in this program we challenge them who as 4 mega farms yoti palibepo who do that. Wanda, maybe just to add, yes, chimene akuyankhula pankulu ndi chinthu chimene takhalanso tikuchilira kwambiri pa programu ino ndipo tichenjeza Malawi kuti china chilichonse tamangochiona maso andale ndi achipani ndi chifake dziko lino la Malawi izakhala losauka kwa nthawi yayitali. Kumbuyo tinamvapo ena akutinamiza ndikumanena kuti nsewu wachitipa ndi Kalonga umene utu bwana atu umene utachita nawo nsewu kulibe zaka budget after budget Chitipa Kalonga Road anthu amanamizidwa. Tinakhala tikumva kumbuyo kuti ayi kwamangidwa tu university ukuli university Mombera University mpaka na mabudget ndalama kumalowa ndalama kumadyedwa kumeneko. Nakhala tikuzidwa zonena kuti kwamangidwa nyumba za polisi 15,000 masona mbuyo. So what I'm saying is kunama sinambe pano ngati dziko. So for me, ask me kuti kodi mbuyo adalowapo mavuto ndani chifukwa kuti tinanamizidwa za msewu wa Chitipa Kalonga, for tinanamizidwa za Mombera University, for tinanamizidwa za nyumba za polisi 15,000. You find nobody. What are you saying? What I'm saying is ngati dziko ndife anthu omvera chisoni ndifeyo Amalawi ndifo bebera tieni tisamalole anthu awa otchedwa andale azipani kumatigwirisa ntchito zinthu zolakwika ndi zolakwika. Iweyo tokhala wa Malawi Congress Party koma zimene zachitikazi you must be bold if you love this country kumanena kuti makosana izizi zolakwika ndipo sizololezedwa at DPP. You should be able to look at the eyes of your leaders and say kunena kuti ifeso apatinanama ndipo sitinachite bwino kaya kumbuyo kuzipani zinazo nkumata. That's how we're going to build this country. Discipline kwanza tu owerengera ndalama amata kukujosa chifukwa cha wantambala. Yes, it is not the amount what matters. Yes. It's the you can't do it. Yeah. So ngati tamunamiza president sitinganene kuti akomatanamiza 2.001% kwina ku 99% tamuuza zoona amene anaika zolakwikayo cholinga chake chinali chani. Now pamene anthu akufunano kuti amvesese ndi pamene papa achakwera apart from being the president wa dziko lino ndi mbusa. Ambiri akhulupirira kuti sangabwere atauzidwa kuti abwana ili ndi bosa iwo ndi kunyamula bosa mkulala kwa uzanthu ngati samaziwa kuti anthu ena alembamo zinthu zoti sizoona because anthu akuthawa liulo kuti bosa. So don't worry, let's give them what they want. Ngati anthu analakwitsa komano kulakwisa madala chifukwa misinformation ndi kulakwisa chifukwa kuti sukudziwa. Disinformation
ndikuchita dala kuzowa chilungamo ndichi nkutwista dala kuti uneneza boza ngati a president panopa adziwa kuti zina zimene anthu mwandiuza kuti ndauza Malawi sizoona chifukwa cha feedback imene Amalawi ochuluka apereka kuphatikizapo atolankhani tikuyembekezera kuti kukhale zotani ochuluka so achakwera anafotokoza kuti anali mbusa ndipo anatumikira nthawi yayitali ku Assemblies of God ngati ndithu wamkulu wa mpingo mdziko muno. Angakhale ndale zitavuta motani anthu azawatchulabe kuti ndabusabe. Sumata. Now akamaliza zaka zawo kaya chaka chino chomaliza kaya apambanaso whichever happens, koma siku lina sazakhala president wa dziko lino. Azakhala former president. Now ngati former president, chinthu chimodzi chimene at least atakuzafuna kuti azayankhule nchonena kuti ndinali ndi mavuto osiyana-siyana azachuma ndi zina zoterozo, koma I remained as a man of integrity. Zimene zachitikazi is a direct attack on the very integrity of the person of the president. Zimene zachitikazi ndizo yika chiopsezo pambiri komanso kunena kuti integrity tinganene kuti kukhulupirika kwa ungwiro wawo ngati munthu ngati abusa. Ndifa tunena kuti nawonso ali ndi udindo woziteteza kuteteza ungwiro wawo, nkunena kuti Amalawi ineyo ndimapasidwa zinthu zosiyana, malipoti osiyana-siyana, ndipo ndinapereka malipoti amene ndinapasidwa ndi anthu amene alembedwa ntchito nkumalipidwa misonkho yanu kuti andipase malipoti amenewo. So ndaona kuti anthu mapereka malipoti osiyana-siyana zimene zikususana ndi zimene ndayankhula. Pamene popo I believe ngati president should come out and say kunena kuti no, pali ma corrections awa kapena apatipepese. Chifukwa kupepesako sikupusa, but ignoring it kungozisiya motero ikhala ngati kuti admission kuti mukuvomereza kunena kuti zimene munayankhulazo zimene sizosaonazo ndi it's okay, you don't care kuti anthu awuzidwe zolondola, ndi zimene zikhala ndi vuto. Number 2, ikhala ngati kuti mukunena kuti iwo amene amandinamiza, I don't have a problem with that, it's okay, they can. Atakuninamiza is part of the game, is politics. Ndanthu anena kuti oho ndekuti nthawi yonse anthu amanena kuti akuanamiza zamafuta nzona, anthu amanamiza. So for us what we are expecting is government, you are going to come out, musabwere ngati chipani, mukubwera ngati mtsogoleri wa dziko, mukubwera ngati anthu amene mukuyimirira dziko lino kunena kuti disinformation will not be accepted in this government. Anthu ena mufuna muyankhula pankulu akuchipaniko akuiona nyengo ino ngati nyengo ya nkhondo kumbali ya ndale kuti akumenya nkhondo makamaka MCP ndi a DPP mokuti akuyerekezera ngati ndi nthawi imene kukuyaka moto ndi akuti pothimisa moto sumasankha madzi. Iwo chimene akupanga in their thinking, whether it's right thinking or whatever or lack of it, akuti akuthimisa moto ndi akuthimisa moto Mafacts alibe ntchito ndi mazali onse. Who cares? Palibe kuti kachincolondola kachincolapika pang'ono koma chithusithusi cha anthu chikhale chokuti tapanga bwino. Kulankhula choncho ndikulankhula kwa atenga Malawi kuti kulankhula kupepera, just simply put it, kulankhula kupepera nene chonchi. Wanda muda ndipatsa lero kuti Jonah takhala kwaja kwera for now. And what will you do? Munyengo ngati iyi imene munyengo ya sona, it's now evident kunena kuti anthu ena anandinamiza. This is what I would quickly do. State House tabela nuna zina zimene directly involved in mwishi tabela ndikuno advisors tabela osaba nkula misoko tabela ndikuno presidential delivery unit iwe imabanga deliver uje my police zamba kuyaniswa national intelligence tokani ngwira ndasi nzani pasa intel ni apa. Yes, ndikathana ndi awa ndafunse kuti kodi mukuti izi zinachokera kutiko pada khona mchira nyani sika mpaka na musi chifukwa the reports we are gathering and ama khosolo ma districts anapereka zolondola chabwino akuti anapereka zolondola ngati tupanga makani atha kuti kumizira tuone akuti amapanga indicate bwino kunena kuti construction iyi idakali pa foundation stage amalemba iyi window level iyi atha anthu akugwiritsa ntchito enda kuntundako ndi nzeru zawo zapa foundation izo zapa window level zonse amaziphatika kuti zatani zatha
cheek as some people can pay. Because all they were trying to say is, well, you're trying to insult the intelligence of the president. So to me, my friend Nenekuti, if heads are not going to roll in this scandal, it's a scandal. It's a scandal where the whole president has been embarrassed. If abana kuteka kuti mbwemo zina nakamba pano kuti awataunikani mwina mmamva chisoni, but this scandal can cost you. It can cost your administration, because panopa sinthawi yomapanga izi. The admission that is coming in kukalanga kuti ainu sinkhanyi mpangono. Yes. How does that make you feel? Does it say it is okay to lie a bit as long as wanena zambiri zona, so 1% is okay? No. Is that what we are saying? Is that what we're teaching our kids as a country? Ndizimene tunena kuti tufuna kukhazikisa ndi kuvomereza kunena kuti chilungamo kapena kuti choonadi muthapena pake kuchichunachuna Chili ndi percentage. as long as it's within the error margin ya 1 kapena 0.1 kapena 1. No, not truth. For the president, I don't think the president can say there. Never lie. And it was in parliament. No. Ndipo House of Records. This is the House of Records. Ndipo amakhala ndi mwayi paja ochosa ma documents, ukukonza ma documents. Yeah? Yes. Ali ndi opportunity yonena kuti speech iyi tukipanga strike out kuti tikonze zinthu zimene zinalizo Zina zabodza. and kuzapanga re-administer bwino zotero, because as I always say, musamangoganiza za lero 50 years from now ana azaphunzira masona akumbuyo kunkuzanena kuti ngati panali sona imodzi imene inali ndi misinformation kapena kuti inali ndi zinthu zolakwika zambiri inali I don't think you want to go down that road, Mr. President. Come anyway, directly to answer your question, ifeyo ngati dziko titokhala anthu osauka, ngati dziko titokhala dziko laling'ono landlocked, mavuto ochuluka, koma chonde umunthu wathu ngati Amalawi tisautaye chifukwa cha ndale, tisautaye chifukwa cha mavoti, tisautaye chifukwa chonena kuti wina amene akuzaona kuti ali ndi mphamvu kuboma afuna atipangise ife kukhala anthu ovomereza chimene chili kusowa kwa chilungamo kuti should be normalized. We should not accept that part. We are asking the office of the president to do with it, because at the end of the day delivery imachitika ndi office ya Mr. President. Awa amene akupangisa amene abweresa report imeneyo, we are saying something has got to be done. John Wanda unanena kuti State House. Yes. Imene imagwira chilonda president kuli ambiri ku State House ndipo document yosinga video koko asana igwire iwowa chabwino kuli ma advisors. Yes. Amene amapanga advise ma president nkhani zosiyana amapanga advise amasoneza kuma called advisors. Yes. Then nduna zaboma, then kuli presidential delivery unit, then kuli NIS. Adali kuti amene wawa in terms of verification kapena now that we are where we are. Fusolanga Inewanda tukuyembekezera zotani olota lusafuse zinazo kwina kundu wona ngati toze kateo. Okay, sometimes when you want to because to me amena kunena kuti tapanga kale achieve zambiri zimene ya president ana zidena mene kuti I said ngati wapanga achieve zinthu pa 10 wapanga achieve zinthu 6 or 7, you should be satisfied. yes. Why would you be planning to lie again? Konjezera china chabodza Kuti mufuna mkhala 100% correct. It can't happen. Ndimafuna nene kuti pa 28 November 2022 mulachitika chachikulu muno mdziko muno chochititsa manyazi. Pa 28 November 2022 ajawazi bamba uje naja Bridging Foundation inde meza amenaje asabato zawo ankatati pasa to imagine kuti kuna anthu ena ndingokamba kuti ndauza president kuti this one cannot be let go without action. Yet tikamno pai. How are libe? Zimene zija anabwesa president pa makamera. A president mauza Christmas has come early. Kwa alembera ma speech very bad. Azibamba mashadi hawa tani watoka mutu kujana au Bridging Foundation au zani pata 7 trillion what? Ya bwana. Can you imagine? Nuna, they went in the social media. No, hey, mungati mutani. If you ask them today, kufuna kumenya kulusiranga kuti So I'm saying, president,
you can tolerate this now nonsense. the issue is zimene zijazidachitika anthu amene anali behind zimene zijazi chidachitikira njani. As far as I know, nothing happened. As far as I know. Now we have this issue. Now, you know why ubwerabe Jonah? Yes. Why anazabwesa an interesting issue here? Kodi ife ngati dziko ndife anthu abosa? Because tukamba masona ena timakamba za nyumba 15,000 Brian adakukana Yes. yes. Kufusa nyumba zimene zidatchudwa musona. Kuti kodi nyumba 15,000 zimene zili kutiko hati kumanga. Ingwa ndi uzani nzingati zimene mamanga. Yes. We couldn't mention a figure. Yes. Here we are. People are saying kuti akodi inu anena zaza zoona 99 mukulimba ndi mozi inu anthu osusa inu abwana athu apanga kuposa mabwana ose ambuyo mu. What are we saying? What are we as a country? Are we saying kuti when we realize if titadziwa kuti anthu ena ake amaphinda pensulo anthu ena ake nditu amakonza bodza amanama they can get away with it? Wonder, I know kuti, and if you check properly, I suspect they could be part of popping my figures and information. Uwa malimi au mina kutwera kunjako. Koma ndonena kuti a president izizi musazitengere. Wina aliyense amene anali involved mu production chachisona ichichi. Bring them here. Akulu, you can't fool me like that in parliament. Kukanga kuti leyo sinimaganiza. Kukanga kuti leyo ubusa janota ndufuna nzinama. Anapanga izi ndani. Okay, tukamba za kurumpi. Akuti kuli chipata health center nakano ja imene MP wa MCP amene so here is getting threats. Kuti anabera boyera kunena kuti sizoona. Kodi this year kumeneko. Abwana afusa. Iwe taribasa zimoda uda wabatsa anthu ku Capitol Hill kuno. Uda apereka ziti. Tipatse raw material. Aya lukara anthu mewe. Forward your email. Imoda apereka. Ife we know kunena kuti au kanapereka zabuno bwino uku ajulula. Ashunga, yes. Pali nkhani inaso imene anthu akukambirana ndi udindo wa nzika za dziko pamene zikutsatira zinthu zochitika mdziko mwawo kupatikizapo ndale. Anthu atamva zinthu zimene zimalankhulidwa anthu pena namba kumanda matsatira zimene zikunenedwazo ndipo taona anthu osiyana-siyana amene manenerapo anthu ena akumapita pamalo pamene pakuti pali zinthuzo nkujambula zithunzi ena akujambula mavidiyo ena akutumiza mauthenga osiyana kuti ena amati challenge ifeyo kuti atulankhani kuti ndikulipilirani nemu muzaone zimene zili kunoko ndi zimene zikupanga kuganiza ukuku kodi sikuwapasa mwayi a opposition kuti opposition atangotenga no sona ija kufika nayo kuchitipa kuna kuti sona iyi ikuti kuchitipa kwachitika zakuti kuno kodi ichilipo kumacho role ya nzika za ziko to timatichani checks and balances to hold atsogoleri accountable mwaiona bwanji pankhani imene iyi komanso amene amaganiza kuti akakanka strategy wazombira phasi ndiyambe ndi msonkhano umene a DPP anali nawo masanano kudetsa agangata kumene kunali Ben Piri kunali amayi Chavina Vicha kunali anthu ambirimbiri asogolera a DPP ndinayesesa to follow msonkhano wa DPP uku ukutuchita so follow msonkhano wa MCP komanso wa MCP Salima maiso Jospanda so maisa upanga follow koma nkhani imene napanga dominate inali yake yomwe kumaona kuti apapa nde opposition they have a few day apa nde atokota nayo now kuyankha funso lanu munanena kuti udindo wa nzika tiyamikire amalawi for a long time takhala tikumanenana kunena kuti intent zikhala ndi chidwi pa zinthu zochitika mdziko muno dziko lindi lathu we don't have any other country kukhala ndi chidwi chofuna kupita kapanga verify project ndikujambula chithunzi ndikutimbira phone ife a media kapena kuti chimenecho it's very recommendable tikuyamika chachiwiri tipempheso in the same vein kunena kuti kamapanga zimenezo mwina tizikhala kuti tikuyika dzikolo pasogolo zachipanizi pambuyo
chifanso enawa atakhala kunena kuti angokhala ngati kuti ni ma citizen reporters koma ndoti mwina apasidwa ndalama bandale amukuchita serve a political agenda. Ife tizimene tikuchita apa tikupanga because pure interest for this country. Osavalaso makaka chipani china chilichonse ndikunena kuti ngati dziko as a citizen zizikukhuzani kuti apapa ichichichi chipatala palibe, you can take that and send it and share, and I think that is very recommendable. Andale muyambe sogopa kuti amalawi sopano sikuti mungawana mize motero mwayi anachangamuka komanso they are very involved komanso mene technology yapita pasogolo anthu ali mafoni amatha kujambula ndikutumiza. The evidence is everywhere. You need to make sure kuti zimene mukupanga zizikhala factual, zizikhala zinthu zoti muthopanga verify. Pomaliza ndimafuna ndinene kuti iwo amene amaona kuti ndi strategy, for me in terms of strategy ndikuona ngati kuti kuganizako kwa strategy as a strategy, for me I think it was a good one. Ndikuza ni chifukwa amafuna aonese kuti achakwera ndipo Malawi Congress sana sankhepo boma district imene aisala pambali. Afuna aonese kuti kwamba kuchitipa mpaka na kunsanje uku kumchinjika mpaka kunkhotakota konseko afikako. That one I think was a plus. Number 2, I think amafuna kuonesa kuti iwo si munthu wasankho mina ena mina khala kupangira kumbuyo kuti mina chigawo chakuti. That one I thought was a plus. Number 3, nthawi zina pale asogoleri amene amatha kuthamangira kukamba zinthu zina koma they don't detail sauza Malawi kuno bwino zachitukuko kapena ntchito imene boma lachita. So as a strategy in terms of communication, in a strategy yabwino yofuna kufotokozera amalawi zimene achita. Komanso finally pali nkhani ya NIF for example, ngongole zimene apereka kwa anthu ena sakuzidziwa amangoza kuti kuli NIF ikupereka ngongole sikuti amadziwa kuti kurumpi apereka 1.5 billion kuti samadzidziwa. So kunali nkhani yabwino ya accountability kuti boma kapena kuti mtsogoleri wa dziko afotokozere mtundu wa Malawi satane wa mmene ngongole zachitikiramo. However mukamachita zonsezo you cannot replace accuracy. Accuracy imene kuti ikhalepo ndipo anakakhala kuti zonsezi chazimananena ziliko on the ground. Ndikuatuma times kuti apite ndikapanga verify zonsezija munakakhala kunena kuti iniyomwe ndi mileage yoposa koma onani strategy yapanga flip chifukwa cha anthu ena amene amafuna kupanga ma shortcut, chifukwa cha anthu ena amene amafuna kunena kuti akhotese information. It has cost the strategy a big time. Tisanapite ku break muyakulepo akuti akuyamikira zambiri zimene zachitika koma anthu amene amafuna kuyika mapeyala sasa nalena mapaka mapeyala ndi amene akukhanga tasokoneza mamoti angonena zomwe ziliponso. Ndimafuna nzinena kuti tisanapite ku break mwina mkubatsa kambirana kuti kodi pakakhala kuti sipanachitika china chilichonse, what are the implications. Mwina ndinene kuti anachula nkhani ya NIF. I was so interested in that aspect. If you look at zimene anthu akutsutsa zija sindamve pena pake anthu akunena kuti figure imene achulaka andifiyo kuti ukaronga simene. Do you know why? Tswina yake tinkakapa program yake hotline kuna kuti CEO wa NIF Anyetseni he's on the ground. Amakhala nawo umaita kuti awalumula njagana fesa ife pachatima apanga so cover. Yes. Awawa kuno ali kuno kumulanje akwapatsa babawa awawa ena awasanga sada vuresha kwena mwe sanga vuresha kwena khala kwandila fedeza. Come he has been on the ground, and when you check his presentations mwe muntu uyu sanga mpindi anthu akudani you have not here akusinta zimene ndipasa ndi zimene ndikuziwa ine zosiyana sandipase phone yanga ndiwerenga phone yako. Yes to that. Okay, ndemala kuti achakwera mutafuna kuti muchekeza ku NIF kuti ziwende matundu anje ayitanena Anyetseni akuzani ndefuna kuti atakhala kuti anthu sana dandaule mera dandaule Anyetseni ma departments ena aliponso mabwana ake kumeneko. If you want to track nganofuna za console kulindula ya local government nganofuna kuza za health post kulindula mind ku Minister of Health, Minister of Health. Yes. Aliyesendi bwana in a particular department ndipo kunena kuti Anyetseni kudozi anthu sana kudandauleni koma mupitilize. So sikuti zonse zinali zabodza pali zina zoona mmene kunenera ngati ngongole za NIF maskimu agawa chimanga ndi zoona pamene panativuta ndi pa infrastructure. Misewu ina imene akuti yamangidwa utali yakona anthu ena akuti sitinatalike choncho komanso nyumba makamaka za security houses ma mega farms amene amakhala kuti I think
kuti ali stage yanji. And by the way, Yes. nzika zokhudzidwa ku machinga. Yes. Our reporter Blessings Tambala kunena kuti Yes. akufuna kupanga samoni Minister of Agriculture asamkawale. Yes. Tamva kusona kunena kuti kuli ma mega farms kuno muzatulozere ife mwe khanga tomato yanaleje Tukona ma schemes. kubawo naye Yes. mina mbwire muzatulozere. Yes. Because we cannot be having ma mega farms kunoko if Maybe they haven't defined kuti a mega farm is And the one that the definition of mega farm, so there's a misalignment. Because it's like we have not agreed what is a mega farm. mega farm So that anazidziwa kuti because pena kumamva zija timana kuti ma mega farmers tingono. Yes. 800. Tupita aku break. Tikati mega ili farm yonje ikulu sedi. Mega farm wangono. Ka mega farm. Tupita ku break mega ndiyo chiba. Mega farm. Tupita ku break yes enterprise. Tikachoka kumene koko tipitirire ndi program ya hot. Takulandiraniso ngati mutsegula kumeneka ndi mazamuzo mukuonerayi ndi Times Television TTV program imene tupatsirani padakali pano ndi program ya Hot Current imene cholinga chake timabwera pano kuti tiyankhulepo pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika m'dziko muno komanso timapereka feedback kwa anthu amene ali m'mipando amene amadya misonkho ya Malawi timakhala tikukuwuzani kuti kodi opereka misonkho inaka misonkho akuti chani pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika m'dziko muno. Lero tikuyang'ana State of the Nation address imene anapereka President Lazarus Chakwera lachisanu ku nyumba ya malamulo. Chimene chachitika ndicho kuti muli 0.0000% imene anthu according to amene akuti yankhawe akuti 99% ndi yabwino koma pena zinali zolakwika. Ndi ukambirana pa zolakwikaso kuti kodi kulakwika kumene koko kunali kwadala kapena wina ndithu adakonza. Now khadi imene anthu afuna kwambiri ndi imene yoyo kuti president ali ndi ma institutions onsewa kati koza kunena kuti ali ndi infrastructure yonse imene imamuthandizira kuti ali ni maso kumbuyo. Ali ni maso uku. What it means is pali ma apparatus ambiri that must help him kuziwa zoona zenizeni. Now ngati ma apparatus amene wawa akumulepheresa nde kuti akupangisa kuti asagwire na ntchito bwino akuyenda kukhala very concerned kuti the apparatus that we pay them very well to make sure that they give president accurate information so that he also gives us the same, they are not delivering. Is it sabotage? Is somebody sabotaging the president? Or is somebody sleeping on the job? Or is somebody not doing their job? Whatever the answer might be, what is the way forward? Tikamakamba zambiri ya dziko lino. Kawiri tikamakamba za mtsogoleri woyamba Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ambiri mwina amakamba za mwina zoyipa zimene adachita. Koma pali mbali ina ya zabwino zimene ankachita imene nimaona ngati kuti atsogoleri ena obwerawa sanatengere. Mu nthawi ya Kamuzu, can you imagine nduna? Can you imagine kunamizidwa president and then Kamuzu kuchita find out kuti wanamizidwa. Tangu kanizani nuyo. Panso kati akuti anamiza angwazi ya muyaya ndikunyamuka ndikakhala mu cabinet meeting mujala chiwiri utanamiza angwazi ndikukhala mene muja good morning Mr. President echacha. Are you sure? Tidapwekeza president Timakhala ngati kuti Malawi muno tidawukhefuta. timangoti basi uyuyu achoke ndi opata khala kuti pali zina zake zabwino zoti nakatha kukoperako timaiwalako. Ineyo I can tell you Kamuzu with all his weaknesses sanali mtsogoleri onena kuti munakatha kupanga zimene mwapanga Chakwera, zimene munkapanga IPM, zimene munkapanga atsogoleri kumbuyo kumanamiza. You could not have done that with Kamuzu. Now what we have done is ndima party democracy tinakhala tazala mbewu yonena kuti it's okay mutakupanga play around ndindale Mr. President anyamatawo and my president also ndikumaona kuti awawa ndi anyamata kuti amadalira kwambiri kuchipaniko zijamane na pankuko kuti ali panthu ena amaoneka ngati kuti kuopanda iwo achakwera sana katenga boma kuopanda iwo 16 September sanga limyanthe MCP ndiye makhala ngati kuti mwapasa mphamvu kwambiri zoti atha kugwira mkono wa president uja ndikupanga nawo china chilichonse. Now, for me, all I'm saying is, we get these things upside down.
chimene anthu sadziwa nchonena kuti msogoleri ukakhala kunena msogoleri ali ndi mphamvu ngati president ndipo payekha atha kulemba sogolo la mmene afuna kuti ndale zake zizichitira. I'll tell you for example, pamene Abingu analowa mboma, kumbukirani atachoka ku UDF, analibe chipani. He governed without a political party. Ndipo ngati panaliso nthawi imene mwina dziko linaenda sida bwino inaenda sida foti panalibe chipani. Yes, ndamaziwa kuti constituency yawo ndi Malawi. Exactly. Ndi anayamba kupanga chipani ichi chinkachita kuwasatira. You remember slogan yawo? Yes, zamanjanga zichita umboni. That's what I'm saying. So for me, all I'm saying is kuti ndi chikhalidwe choti tinachiloleza ife ngati dziko asogolera dziko lino achivomereza chinthu ngati chimenechi. So ndimalize motere kunena kuti anthu onsewa mwanena kuti ali ndi infrastructure vizungu vabwino ndithu apparatus government machinery vizungu koma visakale vizungu vonama. Visakale vizungu vonamizira Amalawi chifukwa at the end of the day Amalawi anaseguka amaona. Pamene popo chunga tukamba pa zizungupo chifukwa panali mawu awo amene amagwisidwa sona ija inali mchingerezi so tendi ione me makambira pamakambidwa mawu ngati awawa we are constructing versus we have constructed and we have completed. Kusiyana inu ndipo ine sindimva excuse ineli yonse kuti semantics inu anthu amene mukuyankhula tingwamba ku State House. You are talking about 10 ane anthu amapanga communication State House. Kuli anthu ama PhD, kuli anthu ama masters, I don't see anyone without a degree ku State House. Kudakoneze kuti under construction ndi constructed. Ndipo ndi anthu oti ndimadziwa ndi ma professionals anthu odziwa ntchito yawo kulibe munthu wopanda degree. And you think atakula kuisa pakati pa constructed and constructing and completed? Kusiya penepo tipite kwa anthu amene tikwatchula kuna kuti mwina ma PSC, ma directors, ma technocrats okhaokha ama PhD, ama masters, ama first degree. Kuchoka kumeneko delivery unit, yaboma. Yes. Yama projects. Yes. Mukunduza ndipo mudanena atu tisana mwina zvese nauza Malawi kunena kuti pamakhala task force imene anthu amakhala pansi nkumachita work on the sonar. Fa anthu amaona ngati mwina president amakhala pansi ndikuyamba kulemba ayi pamakhala ndi task force anthu aja amachilemba chinthu chicha in stages. Koma feedback iyo kapena kuti material kana raw material yokuti ayike muchani imachokera ku on the ground. Ndenzi yasamene za ma console ma district amene apange feed information iwo aja ndikuitenga information ija ndikwamba kuitambasula ndikuipanga arrange kenaka ena aiunike pa stage ina chonjo mpaka kufika kwa president. Proofreading iso imachitika. Line on say they did not see that. We should be worried as a country. Then are you surprised kuti nkhani ya mafuta kuta kumamna misa sogolera? Are we surprised? We should not be surprised. Ndi mbeu yokuti tailola kuti ikule. Jonah, there is a question imene anthu akukambira ana ndi sititawa munomo. Sorry, I'm going to put you on the spot. And when akumafusa and naifusa nthawi inayi I don't know ngati munandiyankha bwino. Do you think kuti achakwera may have known beforehand kuti anthu amwena kunama? No, I doubt. I very much doubt. Kunena kuti atha kudziwa kuti zimene nduka werengazi mabodza kapena kuti magesa anazuri chief ngini muli mabodza angapo kumana kufana ngopanga paint picture netu kulani tukukhiya sangalole. You're sure? No, I don't. I don't think he can do that. Don't think kuti angalolere mundu kuti awuze beforehand kuti bwana mukanami. I don't think so. Nofane ni George. And I say this without any apology. Anthawa kuya na wacha. Mwaya mfuna mwayambile pa kumwera mtunda. What I have seen over the 4 years. Kulika gulukenda ka wanthu kumene kucha. They could be ministers, they could be advisors, they could be some presidential aides. Pali ena ndatambwali. Even ku State House. Indetu, mmene kuti pali ena ndatambwali amene nkona kwawo ndi nani asutsu kuti kama khale mafuta. Kuti kuboma kuti alipo anthu ena amene akudziwa kuti achakwera September anything can happen. Atha kuwina kapena sizingaende. Chisafu chimene chocho. Now to them akumona kuti olanda khala kuti sada wine. Tiyambe zathu pano. Zatuluke bwino. Tiyambe zathu pano.
munafunsa kuti kodi saboteti alipo anthu ena ndithu they believe kunena kuti akangosuntha mkulu yapa ndichitenga dine munipesesa so apafuna akulupirira kumakampangati kasikanda atatu wina nduna kuthamanga kwinaku wina nduna kuthamanga kwinaku 2030 wina makandidate amba na ndofuna nine kuti ndiauze kuti chipani ngakhale chipani cha anthu chimene mukuyendetsa achakwerawo there are political implications anthu kuchipaniko akudziwa anthu ena amene akusokoneza president abatchula yes kuti kumatu anthu awa abana these guys are growing too powerful these guys kose kunotukulira mayo chifukwa chawa so ine maneno kuti zatingira chani kuti anthu amene adayika president mbotolo because for anthu no madaba kuti anthu awa umangova omwe wakuti uyu bwana uyu kodi ausa wapazipalama sodinwaje kuti ausi nangona kuti osakaza nduna uchi nduna uchi responsible for these ministers I don't mind them. by the way uja zake mlandu alibe mlandu ya yangu bara mundu zima track uja zake alibe mlandu hizi mapenzi azimai kuzaza kuposa MCP wakusona yana wanali kusona anabwera mocho kodi azimai aja ndayutemu mundilole ndirakwema mapeto entabu yatu yata azimai aja ndayutemu kapena analibe zibana atoma ajatenga kuti ausi kudabwa kuti atokala ndira ajakwera uja zake alibe mlandu kuposa MCP munafuna kungoonesa sindile munthu wamba akupesa kwawo akapambe sindile munthu wamba mundata ya nchefu mundata ya joka inesi ndimaliza sina kabisa zimene zonse okay yeah manakasi tawe yatu ndio chepa yes abana neyo from the depth of my heart I feel sorry for Ajawera. He has got some people are close to him amakhulupirira but they're bad people. They're bad people. They were making him look bad. And in fact, how they found themselves there, I don't know. He feels sorry. Do you think Banoba is feeling sorry for them? Could he maybe it could be the same. These guys have been loyal to me. Loyalty is political. Yes. There's a cost. Yeah. Now look at this. There was a day here in Kanina Kuti. Abana. Nduna zina zimene mwazipanga maintain. Tinkazi nakula nduna zipanopa kuti ena anu chimena kusirani mwina di grace. Koma you actually know yourselves kuti simeno cover dipo. Yes. Now timanenda those minutes just guys how can they help the government recover the economy and other stuff. Timakaikira. Because this cabinet is not now. Takaikira chimene chocho. Here another scandal. Mamatsa ajawendikira bwera njo kuno September kucha. Chipani cha MCP definitely it's worried. Kuti nthawi imene members akulina kuti no tizisikonza zinthu azima akukhulupirira zubera so iziziso. Yeah. Abana constitution section 12. Imanena kuti amene amapanga govern on trust. Ndifake pano and that trust has to be sustained. Ndifake pano kuti no amount of sugarcoating zimene zana misido amene mujamu will make us forget kuti payika zopoira. A president has to act on these people. President has to act. What is he supposed to do? Because even about getting mango nena so act. What is he supposed to fire? Ananena kuti kwatha kwaitana wasacha kwadziwa anthu amene achita work on this. Because nangasiti kuna kuti mbuyo mwe makamba za nyumba. Wanda nukutsi. Wakumbukira mkuyo mene adapanga nje kwa convention. Yes. Wina atakatenga induction yes. Sina brother is a minister just that. Yes. Omaso ena kwa kanisa anthu kuti asavote. You understand? Adada yale savota that anger is needed now if he is to maintain public trust, public respect and credibility ahead of Chisango. Panopa eyes on Achakwera. Yes. Achakwera mwanena zinthu zina zimene anthu akuti sizoona and anthu akupereka maumboni. Kodi mutani what must he do for avoidance of doubt? Yeah. No, I think kwa ine ndi mmene tinanena hapo yambapo kunena kuti sizovuta kuchita verify kuti zinzoona kapena ayi. Simple. Apita kwa ma source of information on the ground. Ndipo asatengeso anthu awawa amene awazungulira. Atakwana mizaso. Yeno akagwira anthu watani nawo. So akapeza kuti information ija ndiyo siyolondola. Yes. For me, I think as a head of state, ali ndi udindo to put records straight. Ndikunena kuti pali information ina imene ndinanena imene I've discovered kunena kuti it was not accurate. And ngati president amene ndimakhulupirira kunena kuti tizinena chilungamo nthawi zonse aze kanti komanso ina ngati mbusa ngati munthu information iyi ndiyola kuika
we need to strike it out, of my speech. Tiikonze. Ndipo ndipepese as a leader. Apologies necessary there. However, he can even emphasize kuti zimene achita ndizambiri ndithu, and I don't think he should be apologetic about kunena zimene no zimene akhonza zimene achita ndizimenezo. Yes. Now koma responsible officers anthu amene apezeka kuti ndamene amachita zimene zizi pali njira zambiri. Ena matha kupanga suspend, ena matha kuchesedwa kumene, ena ndithu matha kungwatchula kuti anthu awawa, there should be some sort of a punitive measure should be taken. Tera komano chimene tikunena apa ndicho kuti bwana anthu adavotera inuyo ena osamadziwa. Amalawi amaziwa zina la Lazarus Magafe Chakwera. Simungalole inuyo kuti munthu wina akazikuonesa noyipa kwa Malawi 21 million just because yali nzolinga zake. Mukamugwira ameneyo bwana thanani naye ni malamulo makulola inuyo kuti muthane naye kuti ena atengerepo phunziro. That's why even makodi wamanena kuti tikupanga izi for would be offenders. Chifalipo ena maona kuti akakutaona nabaka chakuti pabe chinachitika iye ndama iponyera kwa kuya. Mugwire ni wina bwana mkhwiko anthu aone kuti ajakwira matha kugwira mkhwiko. Pali amafana ena oderera kula mtima. Even atala kuisa kuyankhulabe kuti so what? Thanani nawo ni bwana kuti anthu aziwe kuti inu simugama sweet. You have 21 million Malawians amina kuyangana. And he is running a government. Akagaza adali kuche. Adali kulilongwe kudeza. Akupanga penetrate central. Akupanga penetrate central kuziona kodi uvipi unchakutenga. Akuyesa mazi. Running mate. Chakutenga uvipi izolele vipi akanga. My Joyce Banda adali so kwangona so kumene kokomera kwanga. Actually ujeni yawo speech yawo tika pa 7:30. Fankani zathu zokubwera back to back, tukubwera za Chingelezi kena kachijewa kena ka 7:30 iti panga cross kumsonkhano wa DPP. Ngani ya PP yes. Ngani ya foundation ya Saulus Klaus Chilima tizaikamba sabate amawa. Titokoze nosa amene munali pano kuonera program imene ya kuti kale titokoze a Jonah Banku kwa msuguluzi ndatokoza msuguluzi. Maphango mbeva yanachunga tokoze tidali ndi Jane Nazombe yes pamakina ine ndi ndevu zamwa enkwenda vili Wonder Msisia apule chosani anthu akujaira fikira sabata amawa chakuti akalola. Goodbye.